Битарты Вячеслав абон кусӕг балцы уыд Мӕздӕджы районы. Бабӕрӕг кодта ахуырадон объекттӕ, фембӕлд цӕрджытимӕ. Байхъуыста, фылдӕр сӕ цавӕр фарстаты тыхсын кӕнынц, уыдонмӕ, стӕй сӕ царды уавӕртӕй дӕр куыд разы сты, уый. Битарты Вячеслав иунӕджы ӕнӕ дзуаппӕй нӕ ныууагъта. Бынӕттон администрацийы кусджытӕн та бабӕрӕг кодта фарстатӕ алыг кӕнын. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Фыццаг уал Битарты Вячеслав фембӕлд Предгорныйы цӕрджытимӕ. Афӕдз размӕ сӕ хӕдзӕртты дон нал калд. Донагурӕг цыдысты сыхаг хъӕумӕ. Ныр кърӕнтытӕй дон кӕлы, фӕлӕ хӕтӕлтӕ сызгӕ сты, нал бӕззынц. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг зӕрдӕ бавӕрдта, фарста цыбыр рӕстӕгмӕ лыггонд кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Специалисттӕ куыстытӕм бавналдзысты ног къуыри. Бахъӕудзӕн сӕ дыууын дыууӕ милуан соммӕ ввахс. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ӕхцатӕ бюджеты нӕй, фӕлӕ сӕ ссардзысты. Благодаря усилиям нашей главы, республиканской главы администрации, очень благодарны всем приложенным усилиям вот в связи с водой. Водоснабжение идет. Хотя не так, как хочется в полном объеме, но грех жаловаться, думаю. Адӕм хъаст кодтой, хъӕугӕ медицинон ӕххуыс сӕм куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй нӕй, уымӕй дӕр. Зӕгъӕм, кардиограммӕ скӕнынмӕ сӕ бахъӕуы Мӕздӕгмӕ ацӕуын. Битарты Вячеслав бабар кодта хъӕуы фельдшерон-акушерон пункт хъӕугӕ медицинон кусӕнгӕрзтӕй сифтонг кӕнын. Уӕд ардӕм медицинон ӕххуысмӕ цӕудзысты сыхаг хъӕу Чысыл Малгобекӕй дӕр. Уым дӕр бынӕттон цӕрджытӕ зындзинӕдтӕ ӕййафынц. Цӕры дзы 144 адӕймаджы, уыдонӕй дыууын дыууӕ скъоладзаутӕ. Фӕлӕ кӕм ахуыр кӕной, уый сын нӕй. Скъола арӕзт у зӕххы лӕбырдтытӕй тӕссаг ран, уымӕ гӕсгӕ йӕ сӕхгӕдтой. Битарты Вячеслав бабар кодта цыбыр рӕстӕгмӕ фарстамӕ хъус ӕрдарын ӕмӕ йӕ аиуварс кӕнын. Бынӕттон администрацийӕн та бабар кодта, сывӕллӕттӕ кӕцы скъоламӕ цӕудзысты ӕмӕ сӕ чи ӕмӕ куыд ласдзӕн, уый сбӕрӕг кӕнын. Району поручим в течение 2 недель, вы представьте видение, куда дети денутся 1 сентября, где будут учиться. Надо вопрос решить, с родителями согласовать, так, чтобы родители были удовлетворены. Подготовьте мне вот в течение месяца, подготовьте мне, в течение месяца запишите, подготовьте мне, какие средства нужны для переселения тех домов, которые, конечно же, пострадали и страдают от оползня. Зӕххы лӕбырдтытӕй тӕссаг уавӕр иннӕ бакусинаг фарста. Ӕрдзон уавӕрты аххосӕй Чысыл Малгобечы цӕрджыты хӕдзӕрттӕ кӕлын райдыдтой. Адӕмы хъӕуы ӕндӕр ӕдас бынӕттӕм раивын. Уый та бантысдзӕн ӕрмӕстдӕр федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Битарты Вячеслав ма бабӕрӕг кодта Мӕздӕджы скъола-интернат дӕр. Ныртӕккӕ дзы ахуыр кӕнынц 369 адӕймаджы. Ахуыргӕнӕндоны ӕмдзӕрӕнтӕ дыууын азы нӕ Ахуыргӕнӕндоны ӕмдзӕрӕн та дыууын азы нӕ кусы, цалцӕггӕнинаг у. Республикӕйы сӕргълӕууӕг загъта, бӕстыхай федералон программӕмӕ бахӕссын кӕй хъӕуы, уый. Это сейсмики нельзя в реконструкцию, она не строительство, а реконструкция. Школа. Разве что школа? Деревянные перегородки и так далее, Да, а? Межэтажные. Да, деревянные. Ну, в 27-й школе что ж так было? Училась. Ну, давайте мы обязательно рассмотрим, давайте мы что-нибудь будем думать. Скъолайы Битарты Вячеслав фистӕгӕй ацыд Мӕздӕджы администрацимӕ, федта парчы арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Аразынц ӕй горӕтты аивдзинады программӕмӕ гӕсгӕ. Куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты, баззади ма дзы фонтан саразын. Кусӕг балцы рӕстӕг ма республикӕйы сӕргълӕууӕг фембӕлд Мӕздӕджы районы активон архайджытимӕ. Семӕ ӕрдзырдта районы ахсджиаг фарстатыл, зӕгъӕм, зӕххытӕ хаццоны фиддонтыл. Зӕххӕй раст пайда кӕй нӕ кӕнынц, уый тыххӕй район 100 милуан сомӕй фылдӕр сафы. Уыцы фарстайыл Битарты Вячеслав бабар кодта уӕлдай лӕмбынӕг бакусын. Вопрос касается не только нашей республики, но по всей России есть такая проблема, когда недобросовестные землепользователи, пользуясь с уловками определенными, пользуясь недоработанным законодательством в этой области, федеральным законодательством, умудряются занижать суммы арендных плат, земельного налога, которые, к сожалению, приводят к тому, что бюджет того или иного района становится несбалансированным. Поэтому, конечно, нам надо активную борьбу с этим развернуть. И, конечно же, мы в первую очередь лишим всех льгот, которыми продолжали пользоваться. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ма фембӕлд бынӕттон цӕрджытимӕ дӕр. Курдиаттимӕ йӕм ӕрбацыд авд адӕймаджы. Чидӕр ракуырдта медицинон хостӕ йын баххуыс кӕнын, инвалидтӕн коляскӕ балхӕнын ӕмӕ ӕхцайӕ фӕкӕсын. Битарты Вячеслав ныфс бавӕрдта, алы курдиатмӕ дӕр йӕхӕдӕг йӕ цӕст кӕй дардзӕн, уымӕй. Ӕмӕ дзы иу дӕр ӕнӕдзуаппӕй кӕй нӕ баззайдзӕн. Пхалгаты Светланӕ, Гогаты Марат, Ӕлбегаты Генриеттӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.